Te cuento cómo hice para pagarle al banco cuando estaba a punto de perderlo todo. Un amigo me contó sobre la resina epóxica, así que investigué y aprendí a utilizarla. Mi primer proyecto fue una mesa hecha con resina y madera, ya que son muy lujosas y rápidas de hacer. Pude venderla en menos de una semana y con las ganancias pude comprar más materiales para mis próximas mesas, ya que los pedidos no dejaban de llegar. Así fue como en menos de 2 meses pude pagar todo lo que debía al banco y encontré una nueva habilidad que me apasiona. Si tú también quieres aprender, participa de una clase gratuita que daremos este viernes. Para registrarte solo ingresa al enlace de mi perfil o comenta "Yo quiero" para enviarte toda la información.